Jangan tertipu dengan penampilannya. Nampak macam kucing kampung biasa kan? Tapi Cube tengok betul-betul. Si O ini hidupnya lagi mewah dari kita tahu. Tidur beralaskan baldu, makan pun bukan calang-calang. Ikan salmon segar setiap hari. Siapa kata kucing kampung? Tak boleh hidup macam sultan. Kucing kesayangan saya nih buktinya. Dari kuturayo tepi jalan, sekarang jadi raja dalam rumah. Tengoklah tuh, siap ada tukang urut pribadi lagi. Inilah definisi sebenar dari gelandangan ke istana. Kalau Anda ada kucing kampung kat rumah, manjakan mereka. Siapa tahu, mungkin mereka pun ada darah di raja. Jangan lupa like dan subscribe untuk tengok lagi gelagat si Oyen nih ya. Jumpa.